Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha sizawuthetha ngemeko kaLucas Ribeiro, umfana omdala obaleka phaa kwezaseSpain, umfana omdala ke odlala phaa kwi-second division phaa eSpain. Kuyavaka into yokubana kumfana omdala elaa qela lakhe lithe labe liyamkhulula iyantlukwana phakathi kwakhe nelaa qela kumfana kaLucas Ribeiro. Emveni kokubana ke iqela lakhe ingathi livana into yokubana lirelegeyithiwe phaa, umfana omdala ke wabe ke uyakhululwa lela qela. Khumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs okhe inkqonkqoza phaa emveni koLucas Ribeiro, kuthiwa ke ngoku iKaizer Chiefs lithuba layo into yokubana iphakame ithathe uLucas Ribeiro. Nantsi itshansi yeKaizer Chiefs ngoku, ngoba uLucas Ribeiro unegama elitsha abizwa ngalo ngoku, ubizwa ngokubana uyi-free agent ke ngoku umfana omdala, ngoba kaloku akasenatim. iKaizer Chiefs kuthiwa ke ngoku mayikhawuleze itsibe umtsi wenkawu, ikhawuleze ithathe uLucas Ribeiro imfake phaa ngaphakathi eNaturena, imenze iplayer. Kona ke baphulaphuli ke abo bantu bacebisa iKaizer Chiefs kanjalo abaphazami. iKaizer Chiefs ibiyakwazi ukumfumana uLucas Ribeiro, mayimthathe, iza kumsebenzisa. uRibeiro usefresh kakhulu, useyiplayer edlala kakuhle kakhulu. Yeke nje into yokubana kwabakho ubugaxagaxa phakathi kwakhe neSundowns, kwanyanzela into yokubana ayishiye iSundowns, futhi ke wayiphoxa kakhulu ngoba wayiqubula ekuhambeni kwakhe. Ndiyabona ke zazikhona izinto ezazingekho right phakathi kwakhe neSundowns uRibeiro, ngoba sijonge indlela le wathi wahamba ngayo phaa kwiMamelodi Sundowns. Kuthiwa ke Kaizer Chiefs ke nali thuba elihle lokubana uzibonakalise, uthathe nakuRibeiro umenze iplayer yakho kwisizini ezayo. Kaizer Chiefs ke kudala iquqa izama uRibeiro, okokoko semveni kweRibeiro Kaizer Chiefs ke imakhela umkhanyo ifuna ukumthatha. Nali ke ithuba lenu ke makhosi lokubana nimfumane, kodwa ke sikhona siphazamisi esibizwa kuthiwa ke owayengumqeqeshi wakhe phaa uRibeiro esekwi-Sundowns, umlumzana uRhulani Mokwena. Kuthiwa naye umfuna shushu uLucas Ribeiro, ufuna ukumsebenzisa kulaa timu ayiqeqeshayo, umjonge ngamehlo abomvu. Nawukhumbula into yokubana ke umfana lo kaRhulani Mokwena akajonganga ke uRibeiro kuphela, ujonge noLilepo weqela leKaizer Chiefs, ubajonge kakhulu lo makhwenkwe amabini phaa. Umfana kaRhulani Mokwena uwajonge kakhulu, uyafuna ukuwathatha awasebenzise kulaa timu ayiqeqeshayo. Amasi abekwe elangeni ke makwedini, yiKaizer Chiefs ngapha kuthiwa iselungile nokubana ingamfumana phaa uRibeiro, ngoba uRibeiro uzothi ga ngoku uyi-free agent. Injalo ke baphulaphuli, ningake ningene nani ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.